Selles videos vaatame lähemalt, kuidas lisada Moodlisse materjali linki, mis käivitab video omaette aknas. Selle tegemine on väga lihtne. Esmalt muidugi peab sul olemas olema video YouTube-keskkonnas. Lähen YouTube-keskkonda ja valin siit endale meelepärase video. Klikin video peal ja mind huvitab taas embed kood ehk YouTube kood selle video osas. Embed ja kopeerin siin esile tõstetud osa. Ctrl-C. Nüüd avan näiteks Notepadi. Mul tõesti ei ole midagi enamat selleks vaja. Kleebin selle kopeeritud koodi siia. Muudan ära selle video suuruse. Panen 800 korda 600. Ja lisaks panen selle kleebitud osa ette ka HTML tähise center. See joondub selle video mul hüpik aknas keskele. Ka lõppu pean siis panema vastava tähise center. Nüüd salvestan selle faili. Save as. Valin all files. Panen näiteks nimetuseks YouTube 4. Ja faili laiendiks HTML ehk veebilehe laiend. Klikin Save. Sellega on suurem osa tööst tehtud. Sulgen Notepadi. Lähen tagasi Moodle keskkonda. Valin nüüd vastavas sektsioonis, kuhu ma soovin seda linki lisada, lisavahend, kursuse materjal. Panen nimetuse, näiteks video, YouTube video avaneb hüpik aknas. Selle sama lisan kirjeldusse. Ja nüüd olulisem osa on sektsioon Content. Vali failid. Klikin nupul lisa. Laadi fail üles, browse, valin eelnevalt salvestatud HTML faili, open, kontrollin litsentsi ja seejärel laadi üles see fail. Seejärel options sektsioonis display, ütlen hüpik aknas ja nüüd hüpik akna laius näiteks 900 ja 625. Need numbrid nüüd sõltuvad eelnevalt HTML faili lisatud YouTube video suurusest. Ja eks see nõuab natuke testimist, juhul kui sa ei kasuta neid samu numbreid. Antud juhul videole 800 korda 600 peaks töötama 900 korda 625 väga hästi. Seejärel salvesta ja mine tagasi kursusele. Minu poolt lisatud kursuse materjal on siin täiesti olemas. Kui ma selle peal klikin, avaneb hüpik aken ja hüpik aknas kuvatakse nüüd YouTube'i video, mille saan käivitada. Ja mõistagi selle video saab siit ka üle ekraani panna mängima. Väga lihtsalt. Nii et kõik YouTube'i video playeri töövahendid on siin all riba peal olemas.